Nehemia bung 12. Siampute leh Levite. Huan hiaite Jesua leh Shealtiel tapa Zerubbabel toh tontou siampute leh Levi mite ahi uh. Siampute Seraia, Jeremia, Ezra, Amaria, Maluk, Hattus, Sekania, Rehum, Meremot, Iddo, Ginetho, Abija, Miamin, Maadia, Bilga, Shemaia, Joiarib, Zedekia, Sallu, Amok, Hilkia, Jedaia. Hiaite siampute laka a unaute uh laka Jesua damlai a makai lianpente uh ahi. Levi mite mahleng Jesua, Binnui, Kadmiel, Sherebia, Juda, Mattania, kipahthu genna tunga om, amah leh a unaute Bakbukai leh Unni leng a unaute uh toh venbuk sunga a om uh. Siampu lian Jesua suante. Huan Jesua in Joiakim a suang, Joiakim in Eliasib a suang, Eliasib in Joiada a suang, Joiada in Jonathan a suang, Jonathan in Jaddua a suang hi. Huan Joiakim damlai in siampute a om ua, pipute inkuan a lupente, Seraia apan Meraia, Jeremia apan Hanania, Ezra apan Mesullam, Amaria apan Jehohanan, Meliku apan Jonathan, Sebania apan Joseph, Harim apan Adna, Meraioth apan Helkai, Iddo apan Zakaria, Ginnethon apan Mesullam, Abija apan Zikri, Miniamin laka Moadia apan Piltai, Bilga apan Shammua, Shemia apan Jehonathan, Joiarib apan Mattenai, Jedaia apan Uzzi, Sallai apan Kallai, Amok apan Eber, Hilkia apan Hashabia, Jedaia apan Nethaneel. Siampute leh Levite chiamtehna. Eliasib, Jehoiada, Jehohanan, Jaddua damlai in Levi mite pipute inkote vaihawm makai a gelh ahi uh. Persia mi Darius vaihawm lai a siampute toh Levi tapate pipute inkuan a lupente khangthu bu a, Eliasib tapa Johanan damlai tan a gelh ahi. Temple a nasep dan ding guanna. Huan Levi mite hausate Hashabia, Sherebia, Kadmiel tapa Jesua a unaute uh toh amau hunbi chiat a Pathian mipa David thupiak dungzui in kipahthu gen dingin kimaituah in a ding uhi. Mattania, Bakbukia, Obadia, Mesullam, Talmon, Akkub te kongpi van koihna dantan kem kongkhak ngakte ahi uhi. Hiaite Jozadak tapa Jesua tapa Joiakim hun lai a damte ahi ua. Huan huai tuh ukpipa Nehemia leh laigelhmi siampu Ezra hun lai ahi. Nehemia in khopi kulhbang a lan, huan Jerusalem kulhbang latna dingin a om lai tengteng uah, Levi mite a zongkhia ua, kipahna toh kipahthu genna leh lasak, dakhutbet tumgingte leh kaihgingte toh Jerusalem a amaute honpi dinga kipahna bawl dingin huchiin lasamite tapate a kaikhawm ua, Jerusalem kimvel a phaizang akipan a Netopha mite khotate akipan, Beth Gilgal akipan leng Geba leh Azmaveth loute akipan in lasamite leh Jerusalem kimvel a khotate ana bawl ta ngal ua. Huchiin siampute leh Levi mite a kihihsiangthou ua, mite leh kongpite leh kulhbangte a hihsiangthou uhi. Huchih laiin kulhbang tungah Juda vaihawmte ka pi tou a, kipahthu gen leh a hon a pai pawlpi nih ka sep a, huai a pawlkhat kulhbang tungah ekvum kongpi lam ah a pai uhi. Amaute nungin Hosaia leh Juda vaihawmte laka kimkhat Azaria, Ezra, Mesullam, Juda, Benjamin, Shemaia, Jeremia leh siampute tapate laka kuahiam pengkulte toh Zekaria, Jonathan tapa, Shemaia tapa, Mattania tapa, Mikaia Gedaliah tapa, Zekur tapa, Asaph tapa, a unaute Shemaiah, Azarel, Milalai, Gilalai, Maai, Nathaniel, Judah, Hanani, ta Pathian mipa David tumging theihte toh amau uah Ezra laigelhmi a om hi. Tuikhuk kongpi kianga Amazon tak uah David khopi dohkang ah a paitou ua, kulhbang tou paina ah David in tunglam ah suahlam panga tui kongpi pha in. Huan a lak ua pawl dang kipahthu-gente amaute tuak dingin a pai ua, kei amau nungah kulhbang tunga meipi insang tunglamah kulhbang lian tanpha in, Ephraim kongpi tunga kongpi lui kiang, ngasa kongpi kiangah Hananel insang, Mea insang, belam kongpi tanpha in, venna kongpi ah a ding den uhi. Huchiin Pathian insunga kipahthugen pawl nihte leh kei leh ka kianga vaihawmte lakah a kimkhatte a ding ua, siampute Eliakim, Maaseia, Miniamin, Mikaia, Elioenai, Zekaria, Hanania pengkulte toh, huan Maaseia, Shemaia, Eliezer, Uzzi, Jehohanan, Malkija, Elam leh Ezer. Huchiin lasamite ngaihtakin a heutupa uh Jezrahia toh a la a sa uhi. Huai niin kithoihna thupite a lan ua, nuam a sa uhi. Pathian in lah nopsakna thupiin amau nuam a sasak hi. Numeite leh naupangte toh a kipak uhi. Huchiin Jerusalem kipahna husa gamlapi tanah leng a zakin a om hi. Temple a biakna thilpiakte. Huai niin thilpiakte, vei thillatte, hai thak masapente, sawma khatte, koihkhawmna dantante a heutu dan a seh bangin siampu leh Levite tantuan khochihin ana hih zoh bang zel ua lakkhawm ding mite a sep uhi. Judate bel nasemmi siampute leh Levite ziakin a kipak mahmah uhi. A Pathian uh indan leh siansakna indan a kem ua, huchibangin lasa mite toh, mite leh kongkhak ngak miten David leh a tapa Solomon thupiak bangin a hihta uhi. David leh nidang lai a Asaph dam laiin lasami heutupen leh Pathian kianga phatna leh kipahthugenna lasate lah a om ngal a. Huan Zerubbabel dam lai leh Nehemia dam laiin Israel tengtengin niteng a a kul bangin lasamite leh kongkhak ngakmite tantuan a pe zel uhi. Levi mite adingin thil siangte a sep siang ua, Levi miten Aron tapate adingin a sep siangthou uhi.